Kɛ jɛn gua̱th mɛ go̱rɛ bi ŋa̱c nyɔk bi go̱rɛ ji̱n mi ci ku create ɛn page dɔ̱ŋ di raan di rɛ jakä ja ba administrator dɔ̱ŋ go̱rɛ jɛ dee edit radadiɛn dee radadiɛn dee jakä wä ba manager of the page. Ɛn dee kulɛ jakä manager di kiɛ derɛ page di derɛ manage di. Ti duɔ̱p tëë thi̱n mi ti kä page di guɔ̱mɛ ci mi guic kɔn ɛmɛ. Min go̱rɛ bi la̱t bi wä guɔ̱mɛ. Bi wä kä mi cuali setting kä page mi ci page ci lɛp ti setting tëë guɔ̱mɛ mi ci tuany setting bi wä kä mi cuali page role. Page role this one nɛmɛ bi tuany mi ci tuany bi nɛn bɛ ji̱ no̱o̱ŋ guɔ daan dee ri page role dee lathin. Let's say mi ti ciöt tëë thi̱n guɔ dɔ̱ŋ di ciöt, let's say, ciöt mi lathɛ. Mi cä cu go̱o̱r te mi lathɛ, let's say, cɛn kuɔth. Okay, let me put this cɛn kuɔth. Mi go̱o̱r jɛ bɛ cu add, but before a ca add go̱o̱r jɛ bɛ kɔn ŋa̱c ɛ to ɛ role diɛn kamɛ jɛ ɛ ram ɛmɔ ɛŋu bɛ la̱tdɛ kä page. Jɛn ɛ admin ɛ lo̱ bɛ ti diaal bɛ kɛ manage, jɛn ɛ moderator, jɛn ɛ advertiser, jɛn ɛ analysis kiɛ jɛn point editor. Bi kɔn kam kɔ ji̱n mi ran jakä full admin kä page du kä jɛn ɔ run dɔ̱ŋ dee te guɛc ram mɔ dɔ̱ŋ dee nyuŋ dee rɛ wa pen dee rɛ kɛ yar kiɛ dee rɛ kɛ delete kɛn diaal. Ba ram mi bi jakä editor ba ram dee nyuŋ dee rɛ kɛ delete ba cɛ tek luaŋ kɔ dee rɛ page dee rɛ woc. Dee rɛ nyuŋ pany dee rɛ kɛ delete kiɛ dee rɛ kɛ edit nyɔk again. Bi yi̱k la̱th ni ram mi ŋɛɛthi ɛ jɛn bi jakä ŋu, jɛn bi jakä administrator kiɛ bi jakä admin. Mi ciɛ cu la̱th cɛ thuɔ̱k ram mi yɔ bɛ tekä ŋu, mi ciɛ jakä bɛ kɔn accept guɔmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ bia ŋa̱c guɔmɛ mi ca add ram ɛmɛ, let's see what will happen. Guɔmɛ bɛ ji̱ thiec kɛ password ɛn ɣöö ji̱n lot ni jɛ thuɔ̱k ram mi bi jakä admin kiɛ ci lot ni jɛ. Mi lot ni jɛ bi password bi cu lɛli bi cu la̱th mi go̱o̱ri jɛ. Mi cɛ thuɔ̱k yɔ bi cu lɛli jɛ submit. Cɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Ɛn guɔm bi cu go̱r ram mi bi cu lim ni confirmation kä jɛ cikɛ mi tin mɛn tämɛ cɛ jak kä cäŋ kɔ nyiek ko jɛn bia ŋu, jɛn bia admin ɔ kä page ɛmɛ. Ɛ yɔ mi wee jɛ accept, then bi nɛmɛ bɛ pending bɛ cu jiɛn bɛ cua members kä page ɛ cua lɛ thok naath ɛn. Cɛ thuɔ̱k nɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r kɔnɛ dee kɔn page dee kɔnɛ create kɛ jɛ. Or jɛn luɔt kä bi naan ɛn go̱r kɔnɛ jɛ. So page ɛmɛ cua lɛ di, cua lɛ Nuer language kiɛ thok naath duɔ̱ɔ̱p dan dee thok Nuɛr dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ji̱n di friend request diri jakä na mi ri nathin pek do̱ ciɛ tuany or ciɛ tämɛ ni di kɛ ni ca jak friend request already ko ci friend request actually page like ko dee kɛn page dee kɛn like kiɛ dee kɛn page dee kɛn follow. Mi tekɛ thi̱n kɛn ɛ tɔ bi kɛn page bi kɛn ɛ lɛli bi kɛn ɛ like. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jakä thok ko to bɛ cu gua̱a̱ wee thi̱n ɛ kiɛ ɛn page du mi go̱r jɛ to ba ŋa̱c ni ti ŋuan bi naath ɛ tɔ bikɛ jak likes request kɛn ɛ tɔ ko dee kɛn page dee kɛn follow kiɛ dee kɛn like. Mɛn kulɛ thi̱n diɛ a day ci Facebook creator kiɛ Facebook developers cikɛ na ka mɔ dee 50 dee ka jäki a day mi ti kɛ more friend like 5,000 friend. So ti limitation te thi̱n kɛ to bi friend, bi likes bi kɛ jakä na. So mɛn go̱o̱rɛ kɛn amɔ ji̱n ram mi cɛ dunɛ cɛ wä jek bɛ yik lak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan nhɔkɔ jɛ jɛ. Guac lɔ tɛth bia tekɛ mal.